See how this sun don dey shine my eye. About this Osimhen matter between him and Finidi. Eh? Honestly, Osimhen is a human being. You understand? He's a human being. All those celebrities na human beings they be. Eh? Why is it that whenever they decide to air their frustration, na then we go come understand say, oh, the person should be respectful, the person should know better not to talk, the person should know better, it's not loyal, it is unloyal. You know those kind of comments about the Osimhen now. Osimhen dey on his own, he get injury. He allow Finidi know about the injury. At the end of the day, Finidi dey talk say he no fit beg Osimhen make he come play for Super Eagles. As if Osimhen no dey play for Super Eagles before. As if Osimhen no dey play for Super Eagles before. We know say Osimhen dey give his all for Super Eagles at any time. Finidi just come. I don't even know why they even employ that guy sef. Don't they see the BS? People make they employ Finidi. They no see the BS. Person make they drag jersey, drag jersey with person. I beg you. Make una allow Osimhen talk. So Osimhen come outside say he wan nut person, he wan do this, he wan do that. Na Vex Nation. They say, oh, if Osimhen cannot do this to England coach, Osimhen cannot do this to club coaches. Abba. Club coaches no go disrespect Osimhen like this. You dey come, you dey set Osimhen up for dragging. When clearly Osimhen let you know say he get injury. People say, oh, if Osimhen get injury, why he dey club? He tell you say na sick he dey sick. He say he get injury. A player can have injury and still work fine. You no go know say he get injury. But na when he go dey run for pitch, na you go know say this player get injury. Make he no go go club again. He tell you say na belle dey run am, na belle dey pain am, or na headache dey worry am. Abeg, make una free Osimhen joor. Let him talk. Let him air his frustration. I support am for this one. I support am for this one. It's not Osimhen's fault say Nigeria no qualify. Na Finidi fault. Finidi fault, you know. They reduce his salary from 15 million, from 15 million to 5 million. Now he resign honorably. Yes, it's good. They wanted him to resign honorably. That's why they reduce am. They no wan sack am. They say if you must keep this job, you must be willing to take a salary cut of 5 million naira. I know say e don bam o, because Finidi na our own indigenous coach, and I've always supported Super Eagles to be having indigenous coaches. If it was a white coach or a foreign coach, I know they would have treated him better. He for still retain his salary and still be the coach. The Finidi too, I don't equally like blame him fully o, because he need time to build his own squad. But that guy, the way e take start, e be like say e get pride well well. Na that guy go interview, they interview am. He say formation no matters. Say na win, he just wan win game. Ah, if formation no matters, how you go take win your game? Is it not formation is the brain work? Without formation, you go win game? But the thing be say, you people should leave Osimhen. Allow Osimhen to talk his mind. Yeah? So, watch the rest of the video, guys. Let us hear wetin Osimhen go talk. Let's hear Osimhen. I go post everything. Eh? I'll post everything. Shut up, Victor. Shut up, shut up, shut up, shut up. Hey, don't let me nod your face. Don't let me nod your face. You dey hear me so? Don't let me nod your face. Don't let me nod your face. Hey, hey, wait, wait, wait. How you see, man? I be up. Wetin dey do you? I dey see me. I dey make I no flex. Make I no enjoy. Nobody. No soul for this life. Eh? I repeat again. No soul for this life. Eh? Go tell me how to live my life. Nobody. Nobody. I be grown ass man, and nobody go tell me the way I go take live my life. May God punish all of una wey una dey talk rubbish. Una no go see better for life. Ni kure. Wallahi talai. You dey tell me this thing. I go post the audio. Everything. That's how I let anyone believe wetin they wan believe about me. I no dey address anything. You understand? I no dey address anything. Everybody know say if I play, whether na club side, whether na for Nigeria, I dey play my heart out. I no care wetin anybody go talk. I do wetin I wan do. I just let everything go. You understand? But I no go allow that disrespect for anybody, because I dey respect person before I disrespect the person. I no go allow that nonsense. I no go allow that rubbish. Come put stain on my name. I no dey allow that nonsense. I think I don keep quiet enough. A lot of you all dey bring stupid agenda. Osimhen this, Osimhen that. Una no wan let my name rest for una mouth. Una dey talk, talk nonsense. I no care if that thing wey Finidi talk na false or na whatever. I go post that video for my story, and I go post the picture also. And the screenshot, when I screenshot, when I dey follow Finidi dey talk, because all of una dey believe say person fit just keep quiet because say person dey play ball. Ogun kill anybody. Any kure, aje, wallahi talai. Any of una wey dey believe all those nonsense, any kure, wallahi. Talale bá ní kó da fún yín, alára ò ní yẹ yín. Any kure, wallahi talai. Any kure sẹ́. You don't understand? Anybody like me that dey talk nonsense. I don lose respect wey I get for that man. I don lose am now. I swear to God, I don lose am now, because why? I call am. I tell am this thing. Even when wetin I tell am, I tell am say make him, make I come camp, make I come dey with the boys. Na wetin I tell am be that. All these things, I get am for video. I get everything for video. All these things, I get am for video. I tell am say make he allow me come camp, make I come follow the boys dem talk. Make I come follow dem dey. You get? I spoke to some of my teammates also. You understand? I tell am wetin he tell me. Oh no, you have to be with the family. Oh this, oh that. I say no problem. Wetin I go do? I go live my life dey go. I dey flex my life dey go. You understand? But team don lose now. Eh? Una no find to put blame on top. Now Osimhen blame on top. Una no go die better. I swear to God who made me. Wallahi talai. Una no find person wey dey at fault. Na me wey dey nurse my injury. Eh? Why I dey nurse my injury? Na me una come think say, eh? Una come think say una wan put my name because of say Super Eagles get two bad games. Na me una wan come put my name, come dey talk say you can't beg this. Who dey beg who? I know how many injuries I don use play. 20 wey we play 4-4 against Sierra Leone, who be the motherfucker wey come see me when my nerves dey damaged? Who be the wey come see me? Because people dey keep, person dey keep quiet no mean say person na mumu. E no get anybody wey I dey fear for this life. I only give people their respect. I no fear anybody. I swear to God who made me. E no get anybody wey I dey fear. Anybody wey I dey fear for this life, I no care. Na the reason why I no get godfather be that. I'm not in that state where I go dey beg say, "Abeg, let me beg this man, make I for play." I no dey do that nonsense. I no dey do that rubbish. I no dey do that nonsense. I go post all the evidence because I know say this day will come. I know say e go come. I know say e go come. I know say e go come. Na why I leave all those things. I do those videos, take those screenshots, wey I go post now. Na why? Na why? Because I no go keep quiet again. E no get any single soul for this life wey I dey fear. Na only respect I dey give people. And if I give you respect and you disrespect me, yeah, I go lose am too. Na so I dey. So if this wetin I dey do no go make me come back Super Eagles, so be it. Super Eagles, no be my father get am. No be Baba Andrew get am. You understand? No be my papa na him get Super Eagles. Na there I dey. I come there, meet Ighalo dey do great things for there. Ighalo meet the Martins dey do great things for there. Ighalo leave am. I take am. Super Eagles no be my papa house. Everybody go come, go do their bit, and they go go their way. But I no go allow one person. I no go allow one person. They tell me say you no dey beg now. You know you can't beg Osimhen to come and play this. You can't beg wetin. Wetin be say you can't beg wetin? You can't beg wetin. Make I show you the message wey I dey send, wey I send give our doctor. Wey I dey ask am say if I dey 10 days, shey I fit dey okay? to play the match, even if I go miss the first match? Shey I fit dey okay? Una come here, you come, they come call you for press conference. You come dey tell me how many messages when they appoint you, when they put you for. What did I say to you? I send you message personally to say congratulations. Make we achieve great things together. I message you. Abi I no message you? I message am. You come dey tell me say you can't beg Osimhen. Man, if you have to put blame, put blame in yourself and the people wey dey for camp. No be me. No involve me. No involve me at all. No involve me. No involve me at all. I no need all the time wey they play, I dey call my team. I wish you all the very best. I no need to come yeah, come dey talk. Now they see me, I dey make I no flex. Make I no enjoy. Nobody. No soul for this life. Eh? I repeat again, no. Like what I said before, you guys, we no blame Osimhen for speaking his mind. Because Finidi was trying, betrayed Osimhen. Just imagine your boss, after telling your boss you are sick, showed him evidence, videos and everything, went extra mile to show him that you are sick. At the end of the day, your boss lied, or your boss sacked you, or give you query. The reason why I gave you query, because you didn't take excuse that you were sick. How you go feel? You no go say God punish that your boss for his wickedness. Na like say e be for Osimhen now. Took excuse, went extra mile, video himself. At the end of the day, the Finidi may carry BS like ram, may get a game. You understand? It's unfair now. For me, I'm supporting Osimhen. Let people say it's unloyal. E dey unloyal. E dey unloyal, yes. Let people say it's unloyal. Yes, it's good. It's good.